Issāhaṃ Aṅguttaranikāye Chattukkanipātapāliyaṃ Sakkavagge āgataṃ Osiyasuttaṃ desayissāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Atha kho osiyo brāhmaṇo yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavatā saddhiṃ sammodi, sammodanīyaṃ gāthaṃ saraṇīyaṃ viticaritvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho osiyo brāhmaṇo bhagavantaṃ etadavoca: Bhavampi no gotamo yaññaṃ vanetīti. Na kho ahaṃ brāhmaṇa sabbaṃ yaññaṃ vaṇṇemi. Na panāhaṃ brāhmaṇa sabbaṃ yaññaṃ na vaṇṇemi. Yathārūpe kho brāhmaṇa yaññe gāvo heññanti, aselakā heññanti, kukkuṭasūkarā heññanti, vividhapāṇā saṅkhātaṃ āpajjanti. Evarūpaṃ kho ahaṃ brāhmaṇa sarabhaṃ yaññaṃ na vaṇṇemi. Taṃ kissa hetu? Evarūpaṃ hi brāhmaṇa sarabhaṃ yaññaṃ na upasaṅkamanti arahanto vā arahattamaggaṃ vā samāpannā. Yathārūpe ca kho brāhmaṇa yaññe neva gāvo heññanti, na aselakā heññanti, na kukkuṭasūkarā heññanti, na vividhapāṇā saṅkhātaṃ āpajjanti. Evarūpaṃ kho ahaṃ brāhmaṇa nirāḷambaṃ yaññaṃ vaṇṇemi. Yadidaṃ nissadānaṃ anukūlayaññaṃ, taṃ kissa hetu? Evarūpaṃ hi brāhmaṇa nirāḷambaṃ yaññaṃ upasaṅkamanti arahanto vā arahattamaggaṃ vā samāpannāti. Athametaṃ purisametaṃ, athametaṃ purisametaṃ sammāpāsaṃ vāsapeyyaṃ nirakkalaṃ mahāyaññā mahāḷambā na te honti mahapphalā. Aselakā ca gāvo ca vividhā yattha heññare, na taṃ samāgatā yaññaṃ upayanti mahesino. Ye ca yaññā nirāḷambā yācanti anukūlaṃ sadā, aselakā ca gāvo ca vividhā yattha heññare, te ca samāgatā yaññaṃ upayanti mahesino. Etaṃ yācetha medhāvī, eso yañño mahapphalā. Etaṃ hi yācamānassa seyyo hoti na pāpiyo, yañño ca vipulo hoti pasīdati ca devatāti. Navamaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.